Divertimento Timor Post se diverte mahotu. Ami si haklian vida artista ho profundo, mundo modelo no idola e mahotu niang iha larang no mosira ilur. Acompanha o programa Divertimento iha televisão Timor Post. Dune, a competição também, how se apresenta beta bolsida, equipa de júri, itene júri, ba ohon loron hamutuk na intolu, lebe magsasay júri ba iha competição da ruag husi lita gallery modeling management. How se apresenta itene júri ba ohon loron beta bolsida. Badala uru, júri honara Jeffrey Date. Kita basta lima dari simu. Jeffrey nudar model catwalk and photo model, New Inspiration model iha Indonesia, Science 2012. No agora hanesan manager iha Lita Gallery Modeling Management. Halo favor tidak basta lima Mbak Jeffrey. Fila palamai telia juri badarua honaran Anias Fei bahasa liman makas Anias Fei hanesan First runner-up Miss Island 2022 model and representative Husi Timor Plaza Ninian. Itu tadi bahasa liman makas Banias. Ladies and gentlemen, tur pila falemai juri datolu honaran Ratu Jupe. Ratu Jupe hanesan one of the makeup artists in Timor-Leste. Bahasa liman makas. Hanesan. Dear Senior, ladies and gentlemen, dan yang kita juri bahwa lorong selesai saya hareliu ba iha kompetisi bahwa lorong ini husi modelisir nabe masai performs iha palco spektakuler Timor Plaza niliang. Tanggal dulu firmai antu satu hahu itu ini programa kompetisi bahwa lorong firmai hawa karakatu convida diretamente quedan ba iha comissão organizadora atu dele hato hele ini ali fuang ida kerua antes ita hahu itu ini ceremonia competição ini yang tanda dene dini hawa convida makas ba Indonesia Husi Lita Gallery Model Management. Halo favor, itu nih bahasa Liban makas ba komisal organizadora. Dia obrigada pelo tempo. No, haula lu atonya respeita beito tiane. Boa tarde. Haunya narang Carmenesia Bonaparte Araújo da Silva. Hawa nesang model senior LGMM. No, ia evento dane, hawetang oportunidade husi a minha fundadora Mana Lita Gallery, hamuto ko a minha manager Mount Jeffrey Dates, nebe fo confiança me hawa tu saya nessa presidente comissão organizadora, ba ia evento dane. Espera ia evento dane ito tu bela enjoy, no karik ia faltas ruma, ho haraikang husu desculpa. Ia momento da nemo sakara kato a minha agradece wine ba amang maromak nebe fo na força Miami no harak tulung Miami atau organize evento da neho dia. E lalu amos a minha agradece wine ba ito tu nebe participa yane especialmente ba a minha patrocinador laran dia ksira hanesan Timor Plaza, Timor Post, Ami Alfayati, Mel and Meli, Jody Fashion, Luisa Pisa, no Pino Matalariza, Husi comissão organizadora, me ato agradece o beta bot sem suporta toma. Ba atenção, obrigada bara. Okay, kurang lo sudah nemai tapi narona liba. Hal favor ba comissão organizadora. Fira class.
Okay. Senhora Sira na bema halete, namos a craig sorin, namos ba família Sira na bema ko hilora no mai participo de acompanhe ta bo sa ni oang say perform si palco dane ho di show. Ito na kompetisaw nga ato sa to hahu ulok na nai ta si acompanha live fashion show by Lita Gallery Modeling Management. Na bema ka sponsor wardrobe by Jody Fashion.
Ok, pronto, daremo abertura ona fashion show Musilita Gallery Model Management. Tane dumi beta bol sila hotu na be maka iha Timor Plaza. Iyo si sorry na ba, nomos na sponsor sila, nomos na supporter sila usi model na ihira na be makohi loron say perform si hane iha kompetisang dane. Ne dumi sira hamutog sa nuno resintolo contestante nebe makaliu no sira say perform fashion show ba itahotu. Tambah dari dulu, label hengkeutan, siur-siur sira house bolu bato 13 Konstantan Lita Gallery Model Management Daruak. Saya tuduh fashion show nebe wardrobe design by Ami Alfayati Maria Izolwina. May tasibo sila hoba sa liman lakas.
Furaklah libar, itare katak sira show hapal ko letene profesional tebes. Hosilia roupa na beke furak. Lau mos kapas. Or sira sila mai tira pali ho roupa seluk nomos husi sponsor na bemaka seluk niliang. Neduli ta sina fating ato bel ha kompanya, tuir mai ta se a kompanya lai se iha performance days. Saya perform days Husi New Dimension. Nabi masih perparah nih saya bahas palku. Hodi sira performs. Ihane how mos lahalu angkat itu event dan heta sponsor masih musi Timor Plaza, Timor Post, Alfayati Maria Izolina Ami, Mata Laisa Photographer, Mel and Millie Boutique, Jody Fashion, nomos Luisa Pizza. Wow, thanks pa ito ba sila na maka nudar sponsor or sida depois sida ne house of size sponsor sida ne promoção ia fulang hirat na bayam tuirmai nomos ne fatin boutique niyang ihanape nomos fatin ba iha pizza niyan ihanape ne dili ta sina fatin hamutuk iha kompetisyon dali may taba kompanya lay hamutuk ito niya animasang Husi New Dimension may taba sa libo no resibo sira.
Segura kelas, basta libar makas ba grupo 10 Wildemanse. Terbaik, parabéns, betul buat sila. Okay, agora convido tayo ito vostro bel rawat mai basic mai uli tabela acompanha Vila Valley. Top 13 contestant Lita Gallery Model Management da Rua say performs iha palkuleten Nevema Wardrobe sponsored by Mel and Millie. Neba iha Feto no ba sponsor ba Manin Inian Husi Jody Fashion. Nedili korek sila pronto hatona maghusay convida sila ba iha palco hudi bela show. Nedili haw kala kat convida to boss ro lete sorry cry to sorry bela basic maya rabat mai tambah sila hatoto pronto na hali ato bela performance beto boss ro. Ready hota ba? Bi. Maina forma nai. Imi pronto to na forma nai. Sira lai sira. Depois te imi masira fale. Agora imi na. Agora imi na. Sira imi hoto te sira. Oh, legal. Okay, ba equipe de júri te bot sira boss. Halo favor, bela prepara ora tamba how se convida sira ato bela performs. Ida top 10 ya basta. Sira show pa de kedua pa. Dia, ropa da tuir Vila Valley main ini sponsor Husi Meli Boutique by Iha Feto, nomos bahaya mana Husi Jody Fashion. Atau atau katakan sponsor Husi Meli Boutique ini, Loza Fatin Iha Bairro Formosa Dili, Loza Basasan Feto ni anessa roupa festa, roupa formal, serviço, roupa santai, sepatu e pasta no acessórios ba fetonian. Loza ne loke loron hahu si tuku sanulu dader itaka tuku walau kalan. Loza semana iha loron segunda, sempre halo restock basa sampung. Sasang importa husi Indonesia, Bangkok no Inglaterra. Sasang modelu kekinian e preço standar. Kita haluang hakata visita lori hare sasang lebe qualidade e mais barato. Obrigada. Le Husi Meli Boutique. No Husi Jody Fashion inian atu-hatodet katak sa iya promosan bot iya Fulan Abril. Tanda dulu Jody Fashion de Fatin di Timor Plaza itu bawa sir lebe mayane hakata visita di hare di luar ropa sir lebe bakafurak. Tanda dulu senior ladies and gentlemen, turma ita semua butuh. Top 13 Fashion Show Lita Gallery Modeling Management Darua Hobasaliman Makas.
Class Constantan Nebema Mark Fashion Show Badarua Kuliang Nebema Wardrobe sponsored by Neil and Nelly by Feto Nomos Bamane sponsored by Jody Fashion Nebeme Dalia Tanah Husita Botsu the Hoto thank you for Basta Lima Makas Basenengyo Darua Tolo. Okay, Fura Class Tirfila Palemai ito sa akompanyatan fashion show by Lita Gallery Modeling Management Nebema Sira Mai Fila Fali Whole wardrobe collaboration designed by Lita Gallery Boutique no Ami Alfayati Maria Izolina. So ladies and gentlemen, turmai ita acompañamos de fashion show Jose Lita Gallery Modeling Management. Aqui aí também a competição do Loro que teremos Itarei kataka eba hoto debe makane inan aman sira debe apoio sirni oan sira bos barak depois sponsor sira debe sponsor competição debe masene ela hoto na mos ihane itali artista legendário mos marca presença hene Bobo Memi leve batur na baita basta liba leva Bobo Memi Fura Class, itali Bobo Memi foi recuperado, né? Graças a Deus, agora muito Filipino e atividade certa. Dedo ita karek avo Memi bele phone hele phone room vai ter além modeling sira, karek bela abe convida mais stage, hala favor. Dia kita nama sira, nomor juri sira itu todo ne pola basta lima makana Bobo Memi lai hala favor. Fura Class, hala favor Bobo. Obrigado bahane uang hone alim peperego. Ba juri sira mahal respeita nomos ba ina aman sirotu. Mahoto kuliah kona ba Lita Gallery. Hanungka sorunia. A lot of people around Dili mentioned talking about Lita Gallery, but I never met her. Ohing, I'm not a sorumalo hene ni dia monito por favor ursida ba assistir ao nene programa. Howden, thank you very much Lita. Basalima levelita, please. Nia sei iha loke ni loja iha
balidi hau koko dalla rua at bane fati fo parabéns bania lá soronia nikal busy demais. Mas Icos Liu hau rona de Catlita Gallery representa depois de Rui Carvalho Matibian, she's the second one, mas representa Timor-Leste, Batuir Fashion Week e a Tailândia. Basta lima dali também. Ita tem que banga e a feto Timor ida hakara halo ne roupa para ita ni uan sira feto sira mana sira bel hatai sfera ne Maglita Gallery. How mai Hana sa ema na nabema ka assiste fashion show no modeling agency Timor Barak. How agradece mania. Honi management of course. Ba júri sira mas que how conhece tolo ne hoto si. Nebe ina aman sira ho haraika husuba ita bot sira atividades sansane lori ita bot sirni wang mai. Lawas tambah tu banan juara 1 ke 2. Mai pra hanor ita ni wan sira fiar an sa he palkulete hanor sira hatene hatais. Hanor sira promove ita ni hatais hanesan kultura ita nian. Tambah abang bairua ho ita ni wan serema ka lihu sini liman bel lori ita ni wan serba liur nomos ao mesmo tempo promove ita ni hatais hanesa identidade ema Timor ni. Nebe keta baru keta husik oportunidade sira hansane menang lakon ia competição nebe ia mas importante nem experiência nori hau gosto em harus ser lá surfiar a ina ama sir hasai imne domi hare roupa de dia ba fo sir atais basa lima lebe ina ama sir please hava domi imi tambah sohane sanema kita bele abang beru ita ni wan sir bele la oba oin fiar a tambah bat mundo ida modane husidane ita bot hare ia mundo recleur designer estilista ida ni halo ne roupa ihe liur ne ki liur ne $10,000 ne ihe liur roupa belto $1 juta model mo sanesa ite bo ser hare ema sirasa Naomi Campbell ni foto dalira de satu kali jepret ne $100,000 ita la to ne vamos pelo menos ite ne rain ne hanori ite nuan ser haten hatais hadia ser ni isi make up ser ne fu ne solita ma bel halo basalino bania dalir dan. Obrigado, Bejuri Sira. E me tem que parcial, label toram baída, sendo que merece, for ser juara. Obrigado, Bete Bot Sira. Sucesso. Okay, ito po basta liban makas liu babo memi. Obrigado Barak, bale fuan furak sira, le fu motivação sira baitan ni ali model in sira. Ami reza na fatin para vovó, na fatin saúde dia, kuri hamutu ko ami atividade produtivo sira entretenimento sira hanesan na daw kita halau ne, no mas ami agradece tambah vovó ne ami senior na fatin hamutu ko ami acompanha ami motiva na fatin ami iha palco sira hanesan agora na daw iha palco. Thank you ya vovó. Okay, fura close karena na le fura klabe mato no se tenia vovó memi no tu fira fala mai Icos Liu e tenia contenta nebe mak se performs ba Icos ninian ho sedia roupa nebe mas prepara rasik ho formal style mabe itare kata sira lobo kira se prepara hela wa kira sira toho to mai makafun bele convida sira ba iha stage.
Dia kita hari katakan itu di evento lor rame tepes lili ba eba hotu nabe mahakarakato hari fashion show Husilita Gallery Model Management Part 2 goes to Kupang. Leduni basir nabe magsasama ng nice years ba performs iha Kupang Indonesia. Okay, pronto tagna dulu atau atau katakan evento idale realiza Husilita Gallery Model Management Holita Gallery Boutique lebih hakarak for oportunidade ba jovem sira nabe gosta no iha talento iha area modeling. Evento nemos realiza ho dibuka fale membro phone atau hamutuk iha ZCLZMM ho di promove talento modeling no produto lokal Timor Leste nilian li husi ideas no liman designer Lita Gallery. No sponsor data kata Claudia Tebes tambah hetan sponsor Massimo Husi Timor Plaza, Timor Post, Alfayati Maria Isolina Ami, Mata Larissa Photographer, Melly and Millie Boutique, Jody Fashion Nomos, Luisa Pizza Gostulos. Pura class. Ita buat pronto tama? Okay, tanggal dulu aku video perfali ita buat sira sorry nomor sia leten. Ina naman sira sponsor sira support model sira atu bele akompanya ikus. Husi tenilia model sira da bemak says fashion ihaletten. Husi top 13 kontestante Lita Gallery Model Management Rua with formal style. Tangga dulu, hakum vida ita hot-hoto, maya kampanye hamutu. Ho pasal 5 Makas.
Ok, iremos mais informações de lugar, contestantes saludos sintul na perform host de la forma style, khusus de anrasing. Depois itu tuh forma saliba na liga termakas, pasir hoti. Fura permate, tadi dia jovem sira mesak. Iha talento oinde, dia model dia sira perform ya palco em loron, lao mos furak, oi mos capaz, mas que sira suruh desafio se é palco uma vez na fatin esforço ana rode dele hatudo kata sira mos bela e palco então pronto tempo tomak ne house entrega by a equipe de júri rode sira sei hare so for hanoi mutuk depois sira sei announce ba semak the winner ba iha competição fashion show ba loron ohing liang tangga dulu Hodihei resultado ikus ihane ita ia ona artista Romário na bema kasei performs ho música fura kida ni prepara ona ba ita hotu música hone título iha hadomi iha mosfera turmai ita simo Romário ho pasaliman makas. Seluruh musik ida hari akompani ke roti ya media kemana kiranya espera kata kita cerita dengan musik Dalilitan itu betul rasa lima mana Lita Galeri model and management.
Okay, obrigado Balak, Mang Romario, Fira Close, Dalida Tan, Hototo, terlepas terlibat makas Romario. Fira Close, musika warna mak oras tidak be, media senene, sokelos itu ini fuan ho musik iha fier, iha mos hadomi. Thank you Mang Romario. Depois Hansa fala ba, mai Hansa fala palco vai, okay. Dia tempo harus na parte for by a equipe de júri, mais ou menos resultado ia hora, depois bele for mais how announce, ba hoto bele hatene sema sai vencedor. Ne duni ba model sira na be mako model sira na be mako show ne hala favorita bosir hak basic ano to mayana, hakum virita bosira bele hakat hotu mai ihane basic mai para ita bosil bele rona resultados se magsay manang nai. Okay, dia ba ilan aman sira sponsor sira nomoso contestante sira na be makohin performs. Ita bosil bele basic na mai ga na hira na be makohin performs. Ali sira na be makohin performance palco na basic na mai parona ita bosil resultado. Equipe de júri se prepara hela niya resultado. Ne duni ihane husi parte Timor Post niyan se halo entrevista exclusivo ho vo memi. Tambah ne duni hodi he resultado hau se foto pu ba iha equipa Timor Post. Hal favor itu buat sira bele halo entrevista. Obrigada. Dia kola boa tarde, vovô Memi. Boa tarde. Dia kalai. Dia. Aqui dia. O ensaio vovô Memi minha comentário hareli ba lita galera model management. Nebe maloke tang, nebe ma organiza tang programa evento competição fashion show ba LGMM season 2 niya. Obrigado bahani Allen Sira, namos ba TV Timor Post ninian. Bahau hanesan Timor Uan, quando hare feto Timor Uan ida, ni halo nini atividade de mundo mora ninian namos fashion show. Ne bote ne bemak positivo tebes, namos hau hare lita hau rona ni naran dal barak, só que ohim kau hasoru nia. Hau conhece ema barak, Rui Carvalho mate bien la ihaneana, mas ni hau conhece dia que se mas ohim hau mahare lita, honinian ni atividades. Hawan Timor Uan orgulho bania. Feito ainda mas nível halo dia, hoje atividade de hoje tarefa lá os sucessos, jovens barak makamai tuir, siro todo ia talento, siro ia criatividade, halo ser na roupa, ne dia que teve. Tamba, ita espera dia kata kolita galeria ni atividade siransane, halo jovem barak makakara katu mai tuir perhadiaan, aprende hatais, aprende o insama buka roupa no bema sesuai hoje tem ising. Para depois, quando vai acara rumah, vai festa rumah, vai fazer rumah, bel hatais dia, bel hatai natais, a dia ser mentalidade, nós
Nehana são oportunidade para ser uma catena abamberua que tá evento internacional Roma mas ema convida lita galeria para telur e tem modo batuir competição livre e tem jovens se preparar né behau agradece teves. Queria começar a minha comentário. Hareliu ba itene contestante sira nebe maka oin haturi sering performa ya palco. How orgulho bete ni wan sira, mas que sira la dau khatene buat bara kona ba mundo moda nenian kona buat sira mas sira hakarak mai tuir ne tam heta mos apoio sira ni na aman sira ila bar sira oin hore sira para kuleta sira self confidence ne dia klah lima. Sira la moi sira la tau. Ser sama, ser lá capaz, roupa ser usa na mesita refura. Agora depende fala para júri na entolo né, sira macarré dian. E dan bem mak merece até tam primeiro, segundo, terceiro lugar, mas se hus bahau dian dekat sira todo oi mais fura. Fura que tama ser hakarak tuir, fura que tama ser ihe mentalidade dia, fura que tama lita bel halo atividade dan bem mak envolve jovem ser barak. Queria que kusli o ensaho bobo memini comentário. Hareliu ba mundo fashion yang lilu ihete nyerai do Timor Leste ras. Fashion show, mundo fashion indian desde ihe português no tempo ihe. En vai ter artista ser model ser essa senhora Gabriela Carrascalão, senhora Natália Carrascalão, se agora sai ideias autônomas. E Indonésia no tempo ter Sônia Dora Carrascalão, e ter Milena Verdial, sira Indonésia no tempo, Hahusi Betinho Ribeiro. Agora ite hetang ite designer dia que dan salita. A minha espera que o mundo feche Timor Leste lava hoje, para depois nem sair nesse evento dia que para focar por trabalho para jovens sira, fofira ao mesmo tempo, lorita na nação balir promove te netais lelio. Dia que brilhar barco bobo memini bem matona comentário fora actives. Ok, fora classe, de demak foi uma entrevista exclusiva, muito coisa de vovô meme. Thank you, Timor Pos. Diak, itahin equipa de júri lori nilia resultado para hatu announcement about sira. Karik ohing haute medit by tabo sira sponsor ng hira na bemak ohing ihende. Dini hawa karakato convida by sponsor sira hala favor itabo sira bela bala ya states bela hamri ke palco para ita nilia malog sira hatene itabo sira ida purida hala favor. Okay, hodihing resultado ihene hawa karakato convida by sponsor sira by a competição em lorong niya hala favor bela ba hamri keleten ihene ha convida ba husi representa husi Timor Pos niyan hala favor bela hakatia palkuleten nomos representa husi Timor Plaza niyan hala favor bela hamri keleten nomos husi Alfayati Maria Isolina Ami hala favor bela hamri keleten Mata Lairisa Photographer hala favor hamri keleten Mel and Millie Boutique, hala favor hamri keleten. E Jody Fashion, hala favor hamri keleten. Nomos Luisa Pizza Gostulos, hala favor bel hamri keleten. Baita bot ng hira sponsor, na bema hau teminarang hau convida bel hamri keleten para maluk sir bel conhece tabot sira. Hala favor, hal bel hamri kusi Timor Pos, kusi Timor Plaza, Lairisa Photographer, hala favor Alfayate Maria Isolina, Iana. Mel and Millie Boutique, Jody Fashion, hala favor. Okay, ba Lita Gallery, hala favor, bela hamri ka kompanיה ita niya sponsor sira para ita niya malog sira hotu idan aman sira nomos ema hotu na be makohin lorong ne bela konye se Lita Gallery makida na be sponsor sira be makohin how tewi makine karik how temi tabot sira niya naran bela foto limang par malog sira bela hare ya. Okay, husi Timor Pos. Okay, Timor Pos mana itu bahasa lima makas. Okay, pura close. Husi Alfayati Maria Isolina, Ami. Okay, maka sorry nyo na ba? Ito pa bahasa lima makas lai. Pura close. Karek husi Mata Lairisa Photographer. Okay, maka na ito mau nama foto hela durante neba model sila ho kapas-kapas.
Jody Fashion. Jody Fashion? Who's the Jody Fashion? Yes, mine. Okay, Jody Fashion, please come to the stage. Mana? Ala favor. Okay, Jody Fashion. Jody Fashion mana itu? Apa pasal liwan makas lai? Tadi ropa sedang mau furak-furak nih makai dane. Philip Mel and Millie Boutique. Usi Mel and Millie Boutique sidak mai. Ami ko mai kare kita pois ami bolo be pelete para performance. Usi Timor Plaza. Timor Plaza mitan Dewan Surya sorry na ba. Pasal liwan hala makas lai. Furak class. Namos imi hakara katere pizza na be magosto iha Villa Verde, maka Luiza Pizza. Maka ba furak permate. Okay, ini dulu sirnang hira ne maka mutu ke sponsor itu evento kompetisi ba iha fashion show ohin lorong inian Husi Lita Galeri Model Management pada ruat ini goes to Kupang Indonesia. Tanggal dulu idali datang itu tuh ini pasal liban maka sebagai sponsor sudah dali datang. Halo favor. Okay, agradece, obrigado barak baita bosit ne tulun ba iha kompetisi ohin lorong. Thank you so much Vila Fali ba Fatin. Obrigada. Okay, tuirmai resultado ia ona hause bolo ite baut sira atu bele baho tu ya palku ba contestante sanulu resin nebe makohin performs hal favor ite baut sira bele hala fatin tu ya letem resultado semak sai nudar manang naik hal favor. Melawan sa uhig nek. Okay, signor sira inan aman sira e mahoto ne be makaihane ohin loro ita kompanya ano kompetisang fashion show Husilita Gallery Model Management pada ruak niyang na be magba sa iba performs iha Kupang Indonesia sung ne duni ohin loro Lita Gallery hahu halau kompetisang ne durante fulang ida nelarang no buka e mahidak na be maka furak iha foto furak iha lao furak iha oing ising nomos ropa na masri usap no sira lori sai furak dia kelitang na dulu senang hira ne nabe magseleksi to iha top sadulu resin tolu no ikus mai senang hira performance on Timor Plaza no equipe de juri hetan ona hirak nabe magsesai juara favorito nomos ida nabe magsesai juara pada tolu darua nomos da ida diniang ne duni ba kontestante siri tabo si Rona se magsai manang naing itabot say hakat bahya oing okay pronto se magsai manang naing bahya favorito dinian hakat mos bahya oing iha klarang na ba antam pronto mai iterona juara favorito nebe mani resultado share iha Lita Gallery Model Management page nomos voto Husi Jurnal Timur Post top 2 hopoing atus ida 5 racing neng no sianulu racing ida no juara favorito Monuba número 3 Jessica Hopoing atus ida 5 racing name
Jessica Magne. Mari kita for bahasa Liban makas ba Jessica. No tuir fila falimai. Manang nain badatolu. Mane ho feto. Mane ho número. Sanulu ho narangkaro. Feto ho número rua ho naranisia. Okay, fura class. No tuir fila fale mai zuara badaruat ninian. Mane ho feto. Mane ho narang. No número 5 ho narang jaka. Feto número 9 resin 5 Honoran Delia. Fura class. Okay, senhores e senhoras, sira, tuir fila fala mai, ita tama ba ia juara badalida. Primeiro lugar, Feto Romane, Monuba, número... Asik, calma lá. Número 6, Mane Honorazoi. Feto, número Sanolo Racing, calma lá. Sanolo Racing Francisca. Ida nebak manang naik primeiro lugar bamono basinan rua. Parabéns beta bot sira hotu nebemak ohi lorong sai nudar manang naik iha kompetisaun Lita Gallery Modelin Manajemen da Rua Tina Rua Rua Nulu Resin Telu itu tuh bahasa lima makas basira hotu nudar manang naik. Okay, fura class antau ba ita bot tay hira na be makihane saimos na nurar manang naing na be ita bot muda mos may bahikoto kituan muda bahikoto kituan. Okay, muda bos bahikoto kituan. Okay, orsida. Okay, hakom bida fila fala ba ita bot na hira husi favorito niniang juara 3 2 no 1 ita bot bel hamrik mai tam fila fala hikoto. Halo favor. Bela lao fila fala mahikoto kala furak an. Okay. Ita bota uma foto, não foto presente, não? Presente bebê? Presente. Ia kaje kana, ia kaje ia. Okay, atu entrega presente, vai ha manang main sira karek hau convida vai ha. Bolonar sira. Sanya lah ya Marsha. Ba Marsha? Marsha dah letih lah. Okay, guys. Marcia, Carmen, ho Alex, nomos Oki, hal favor tabot ng hira at bele hakat by stage so di fo presenti ba iha manang nain sira. Lepa na be. Okay, antau ha convida fila fala ba contestante na hira na be maka ohin loro la consegue sainudar manang naing de dun itabot na hira bela simu presente husi ka oki. Hal favor itabot na hira bela hamrike ohin lai. Hal favor. Ya. Itabot sila lai, itabot sila o sila manang naing niyan mak sa iha equipa selok atau entrega. Itabot sila itabot sila presente. Mas que la manan bahia 1 2 no 3 mas itabot sila tama na top 13 ne experience na kono na manaba itabot sila mo sinafatin hatan presente na ba makusi Lita Gallery Model Management niyan. Tosana po entrega manang
Ok, tu fila falema convida ba Alex, tebot menghira bela entrega. Alex Carmen, nomos ho Marcia, hal favor entrega ba iha manang na insira, hal favor. Primeiro, segundo, no terceiro, inclui favorito. Nebe sira entrega, ita hototo nebe makiane, hal favor, acompanha ho passa liman. Hal favor, tebot sira mentolo bela entrega ona ba manang na insira. Hahu si primeiro, segundo, nomos favor, terceiro, nomos favorito. Hal favor. Ok, ita acompanha hamutu. Hal favor bela entrega. Sana Melita. Oke, itu pasal 5 Makas. Oke, itu nih pasal 5 Makas pemenang lain tidak lupa bawa pasal 5 Makas. Bolo senhor be mau Otelio ou be Marielita Pinto para for né prêmio favorito sidap. Oke, tuir fila fale mai, ame akara kata convida ba mau hotelio hus Timor Post nomos Manalita atau entrega hela ba iha favorito ninian, halo favor. Juara satu masuk ring ba favorit nih, Steve Narok nih, juara rumah dan juara kelar tiga mana? Juara be oh prêmio né hari telepon dah tahu naras. Nah, nih, juara 3 nih saya mau buku. Tahu juara 3. Para buat. Fura clause. Ok, agora tuir mai ita acompanha fila fale semak se for presente ba iha manang na insira tuir mai. Favorit gostan atau? Juara 3 ninian ami convida ba Miss Maria Isolina, nomos Miss Luisa Pija, atau entrega hela prêmio ba juara ketiga ninian. Hal favor. Oke, itu buat juara 3 belah meri kelaran si mute presenti hutu hakat wil fal mai fatin. Fobasa 5 makas lahir favor. Oke. Parabéns para itu buat nan rua bela mai fil fal fatin. Oke, tuir fil fali juara 2 dinian ami akara kata convida ba Mel Mili Beauty nomos Jody Fashion. Halo favor bela hakat mai. Entrega hela presente ba iha manang nain daruak ninian. Hal favor.
Ok, Hausu para itu acompanha Hamutu que entrega prêmio ba manang nain segundo ninian, hala favor entrega. Ita hoto to bemehne hala favor fo basta liban hala bakas. Ok, Tuirmai entrega prêmio ba primeiro lugar, feito no mane. Ita bot na rua bela Amerika hoje. Se entrega Husi Aninyas Hanesan Dewan Juri nomos Ka Jeffrey Hanesan Dewan Juri tabot na rua bela hakat mai entrega diretamente presente ba iha primeiro lugar feto no mane nomos ami convida mos ba iterlinia Dewan Juri nentolu karik bele Kakak Jupe, Ratu Jupe, please. Nei tadi ni Dewan Juri sira mane, obrigado, barang kita buat sira, ohin loron bela fo resultado, bahaya menang nain sira, itu buat mentolo bela entrega diretamente ba iha menang nain primeiro ninian. Oke, parabéns ba ita buat nan rua, fura close. Equipe de júri a favor entrega diretamente basira na rua. Ito todo de basta lima makas. Basta lima ne tinggi makas to basta lima say mini lima la ela ide rua todo. Ah, pura que teres. Okay, thank you. Parabéns kita buat sira hamri kamutuk ya oi hasai fotografia hamutuk. Hala favor. Nang hira he kotuk mo sala favor bela hamri kamutuk ho manang nain sira imi nang hira hasai foto hamutuk. Hala favor. Agora, bela Hamrik foi espaço. Sira na rua na bema juara primeiro Hamrik Clara, juara segundo do terceiro Sorin Sorin, favorito ya Sorin. Depois Sira Seluk Hamrik Sorin Sorin acompanha para sair foto Hamutu. Por favor. Equipe de juri mos Hamrik Sorin Sorin foto Hamutu ko manang main Sira. Musik kalau gaya bos. Agora itu bos bela sair foto Hamutu lain. Okay, hanoi kata kita dia kompetisi boh lorong ninian nini no nini rohan makneona ita hareona katakan nini resultado makerne ia favorito ninian mosiha dua nomos tiga feto no mane parabéns beta bot nang hira hen kata kita bot nang hira se perform sir vale tuir management lita galeri nien se haru kita bot serba soy ani Indonesia ka ia Cuba ka ia nebe depende depois sir selori kita bot serba hare hote fatin nebe ma kita bot sir seba performs ne duli parabéns ba ali sira na fatin haturu kita bot na talento ba ema hotu tane duli ha peperego se san kita se asur malo fil vale tempo selek tuir mai Hausu itu toto de basta lima makasa liga tambah sira hotu ida rua tolo. Lihat para. Informação by Emma Hotu. Atu reta informação atual diakliu kita haluha haneham botão subscribe, like, halo comentário no Farre Tutang ba mídia social Hotu.